Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang lagi berada di desa Liangkobori, tepatnya perkebunan Lawulu. Di sini ada namanya batu yang begitu bersejarah, dan ketika batu ini dipukul dia mengeluarkan suara seperti gong. Coba kita dengar. Itu pemirsa, seperti gong. Ini batu gong, tapi kalau dalam bahasa Muna dia namanya kontu mondi alias batu berbunyi. Ya pemirsa, bisa kita lihat bunyi sekali. Ini sangat bersejarah. Tempatnya ini di Desa Liangkobori, Kabupaten Muna, Kota Raha. Ya guys, sudah cukup dari kami. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.